Saludos amigas y amigos, hoy vamos a presentar al famoso cocodrilo. Ahí está el cocodrilo, ¿verdad? Tiene unos sonidos, ¿verdad?, graves, muy profundos, ¿verdad? Así es. Los cocodrilos aparecieron hace como 200 años, o sea que estuvieron conviviendo con las aves y con los dinosaurios. Ellos habitualmente están en los ríos, ¿verdad? Pero también pueden estar en las corrientes saladas también, ¿verdad? El cocodrilo, un gran animal, con unos sonidos espectaculares, tiene unos graves inmensos, el cocodrilo, ¿verdad? Tiene unas características, ¿verdad?, extraordinarias el cocodrilo, y su sonido, no, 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 unos bajos profundos, el cocodrilo, ¿verdad? Así es, vemos el cocodrilo, no, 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 tiene unos bajos tremendos el cocodrilo, así es, ¿verdad? Es un animal extraordinario, ¿verdad? El cocodrilo. No, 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 no. Así es. Así que hemos presentado al cocodrilo, un gran animal. Muchas gracias por la atención, amigas y amigos.